tête un clou là-dedans. Et toi, tu vas t'arrêter, oui? Mais c'est pas ma faute. Privé de dîner, cocoche. Va immédiatement l'attacher à un poteau du chapiteau. Mais c'est injuste. C'est pas sa faute si elle a loquette, Minoy. Peut-être, mais ça nous fera une petite part de plus à grognoter. Il y a longtemps, Globigloba, une tribu de vers coulissants greffe Globigloba. Bah oui, hein, les vers coulissants, c'est des vers qui se rentrent à l'intérieur en ressortant par l'autre bout. Donc des vers Globigloba luisants. Qui avait Globigloba le pouvoir de rendre éternel Globigloba, le premier insecte qui verrait Glatch leur lumière. Allume le jeton de canon et projette la mère indigne que je suis. Je raconte plus rien contre toi, ma fifi. Aïe, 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 aïe. C'est toi. J'ai pareil tous mes poils de genoux que c'est une langue de gleu. Tu nous en fais un beau gleu, toi. Ça peut pas être une langue de gleu. Il y a un cœur qui bat dedans. En plus, dans ma famille, j'ai une cousine éloignée qui avait épousé un gleu. Ben, d'après la photo de mariage, le gleu qu'elle se ressemble pas du tout à cette bête molle. Si vous aviez écouté Zerbalina tout à l'heure... C'est moi. Vous auriez reconnu là... un ver luisant. Si c'est un ver luisant, celui d'entre nous qui le verra allumé deviendra éternel alors. Comme il est mignon. Mais c'est le petit lombricot luisant à sa maman, ça. Moi, je veux être le soleil éternel. C'est pas un jouet. Les vers luisants, ça fonctionne pas comme des dents. Puisque vous voulez toutes garder le vers luisant afin de devenir immortel, chacune d'entre vous viendra la garder cette nuit, et ce, dans l'ordre alphabétique.